Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Sabagai lagi dinakol atawa diambil dari ibarat Suhaimi dengan maknanya. Bunyinya, adapun ma'rifatullahi ta'ala dan ma'rifat rasul-rasul, kedua-duanya itu terhenti ia atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli, yaitu wajib, mustahil, dan harus. Orang yang ingin mengenal Allah dan segala rasul, tidak boleh tidak, pasti ia mendahulukan mengenal arti wajib, mustahil, dan harus. Maka dari itu, wajib diketahui akan tiga perkara ini didahulukan atas sebutan 20 sifat. Nang 20 sifat itu bedudi sebutannya. Arti wajib, mustahil, harus didahulukan sebutannya karena kada kawa mengenal nang akan datang tadi kacawali lebih dahulu mengenal nang tiga ini, wajib, mustahil, harus. Jadi kita kalau ditanya oleh orang apa arti wajib pada akal, langsung kawa menjawab. Nang kada diterima oleh akal kadadanya. Apa arti mustahil pada akal? Nang kada diterima oleh akal adanya. Apa arti harus pada akal? Nang diterima oleh akal ada dan kadadanya. Itu harus tahu nitu. Ini dulu siang malam, siang malam, siang malam mahapal nang itu aja. Arti wajib pada akal, arti mustahil pada akal, arti harus pada akal. Itu nang dihapal. Tagal wayah ini kananakan nang dihapalnya nitu nyanyian India. Bujur kah? Nang tuhanya pang napa nang dihapal siang malam? Koran, kisah Bush handak menghantam Irak. Kada ingat lagi lawan kawajiban saurang. Macam apa handak meningkat makrifat Allah dan Rasul lamun nang tiga ini kada diperhatiakan? Pakaian memang ada tiga macam, tapi kada dipuruk, ujar urang Ulu Sungai, tatap ai batilanjang jua. Jadi utak kita itu bakuliling mamikirakan Tuhan wajib bersifat ada. Kada masuk akal lamun Tuhan kadada. Ya kalo? Artinya wajib ada, mustahil tiada. Ya kalo? Hah? Iya kah? Alam semesta termasuk aku harus saja ada, harus saja kadada. Aku nih harus saja kadada, nang dihilangakan Tuhan, hilangan inya. Penyakit pang harus saja dihilangakan Tuhan tanpa obat. Bungul pang harus dihilangakan Tuhan menjadi alim. Nakal pang harus dijadikan Tuhan jadi waliullah. Nakal banar baharinya aja. Wahini batu mengaramat. Hah? Barang harus. Harus. Bah nyawa baingusan aja bahari jar urang nitu. Wayahini sakalinya jadi bos. Sugih banar. Harus saja. Nang baingusan sugih. Bah bahari nyawa jar, intan nang ganal-ganal, sidin semunyaan makopnya. Wayahini sidin roko sabilah haja maminta. Harus saja urang sugih manjadi susah. Nang susah manjadi, bahari nyawa jar sidin jadi raja 15 tahun, wayahini setrok. Harus saja. Harus saja. Hah? Harus saja. Kayu harus saja bapangkat jadi menteri. Padahal kayu. Coba lihat, kalau orang main catur, ada kalau kayu itu kan, ini menteri ya. Ada kalau ini menteri kayu. Nang waras utak pang harus saja gagilaan. Ai, maka jar urangnya jar penyenangan banar, duit cukup, awak sehat, nah, sakalinya anu lah jar, anu gilaan lah jar. Harus saja, harus, harus. Dokter ahli paru-paru, ujarnya, ikam jangan merokok. Lawan pasien, lawan pasiennya nih, jangan merokok. Ujar pasiennya, nang nyaman lawan ulun rokok jua lagi sebuting. Nang lain kada nang nyamannya, mun pian ampihi ini, pian karas pada Tuhan. Jadi ulun nang nyaman merokok nih, nang nyaman lagi, nang lain kada nyaman lagi. Mun pian ampihi napa pang ulun? Kada maasi, lawan dokter nang kada maasi. Manikmati rokok, ujarnya. Kajajadian memikirakan pasien kada maasi, dokternya dapat serangan jantung, mati takajut, tadahulu pada nang batupan ini. Harus, harus. Jagau jadi juara tinju dunia sejati. Sekali bangun guring, nah jar. Hah? Kena penyakit solar. Solar kalau bahasa orang bahari kan itu. Ya kalau? Iya, sakalor. Iya, nyawa ini zaman solar udah naik. Nah, itu. Sababnya macam-macam aja. Katulahan lawan wali. Wali Allah Ta'ala diulu-ulu, wali Allah Ta'ala disambati, wali Allah Ta'ala dikuya-kuya, macam-macam. Tuhan sarik, lalu gagilaan, katulahan. Lalu kada baduit lagi, susah. Pangkatnya dicabut urang mendadak dan sebagainya. Karena kawalat, ujar bahasa orang wahini, katulahan. Ada nang gagilaan, ada nang kada baduit lagi, ada nang napa tadi, solar tadi. Ada nang kada ingat di huruf lagi. Asalnya maajar kitab napa aja bahapal. Limbahnya katulahan lawan wali, babuka kitab kada kawa membaca lagi, dicabut Tuhan ilmunya samunyaan. Napa itu? Mau apa? Barang samunyaan harus. Harus. Nang bajanji sehidup semati tah. Laki bini harus saja tapisah. Padahal bajanji mati sudah. Ujar pangulu pulang manasihati, maut jualah yang memisahkan kalian. Di sekalinya, bah seminggu bapisahan ja. Han, harus saja. Jadi jangan bapegang kapada nang harus. Pabila nang harus tu dipegang, barang bisa baobah. Kita pegang seakan-akan kita handak kada maubah, bahaya. Ini nang jadi mangatahui nang harus ini. Barang bisa baubah, jangan dipegang. Lamun memegang tu seakan-akan kada baubah lagi, kada bisa. Kada bisa, pasti ada baubah. Al-alam mutaghayyir, kullu mutaghayyir hadis, fal alam hadis. Pamakaiannya beuntungan, praktiknya siang malam. Jadi kada kawa sombong dan kada kawa putus asa. Putus asa kada kawa, sombong kada kawa, ujub pang. Mintu jua. Ayo nang pina harat-harat suara, bagus-bagus lagu. Nang adan aja. Assalamualaikum, urang. Kena rampiau. Napa ikam? Padahal asalnya bah suara kaya Abdul Basit. Jadi nang mana bagus-bagus suara nih lah, limbahnya maghrib, isya, subuh, maju jadi imam. Inya handak mangaluarakan suaranya. Pabila johor lawan asar kada tadangar jadi imam, sabab itu kada kadangaran. Urang handak maanu, handak bajual anu suara lawan lagu. Memang umurnya umur rahatan bajajualan. Urang nang rahatan umur nang kaitu katuju tu pang nya, rahatan itu katuju banar. Nang ngaran manyaringi suara ta baganal bigi paler. Nang ngaran mahajan itu kada gampangan mahajan ikam, ucus taulur. Jadinya burut. Tiap itu handak supaya kadangaran di mek unda nang panyaringnya. Ujo, matinya berdoa saban waktu. Ya kah? Wa hifdzan minal hammi wal kibri wal ujub wal riya was sum'ah wa hubbit tasaddur fil majalis wal mahafil wal hasad. Wa rizqan wasi'an halalan, halalan, halalan itu nah. Kalu wayah ini banyak nang haram. Urang kafir mautangi kita, nyata-nyata duitnya itu duit haram, kita bautang, lalu nang baedar ini duit haram. Dan urang kafir pabila mautangi sama dengan membunuh kakayaan kita. Ingatakan, catat, urang kafir mautangi kita sama lawan membunuh kakayaan kita. Buktinya babunga, habis kada ampun kita. Jadi urang tu kada mautangi itu membunuh kakayaan sorang, kitanya nang bungul alias tolol. Sudah tahu aja nang cagar habis ampun sorang tu habis cagarnya. Bautang pulang, bayar pakai borok. Pabila 3 bulan kada bayar, rumah diambilnya. Dasar bujur. Samenit kada labih pada 3 bulan, kada kawa bayar, langsung dilaknya rumah, diambilnya. Anu, kada babunga-bungaan, kadada lah. Tapi langsung, pabila kada bayar 3 bulan, diambil rumahnya, wah. Sapikatnya nih, sapikatnya nih, diambilnya. Napa sapikat, napa? Aku tapi bisa jua pang itu. Eh, kapala agraria, napa ngarannya tu sapikat, napa coba baparak-parak duduk kamari nah. Bubuhan agraria, bubuhan sakalian nang PLN nang malarangakan listrik macam-macam. Jangan di jauh-jauh duduk, parak-parak sini nyaman supaya talinga mendangar. Lamun kita tenang ai bagawi, bagawi napa kah, bagawi napa kah, mencari duit, dipariksa dulu duit nang cagar didapat nitu dari mana, dipariksa dulu. Misalnya, ikam manabasakan pahumaan urang, baupah saborongan 100.000 umpama lah. Lihati dulu urang nitu usahanya halal kah haram kah. Lamun sudah tahu urang nitu usahanya riba, Kanapa ikam jadi hakun manabasakan pahumaan sidin? Sorong bauyuh-uyuh awak, bapanas, apa ngaran ini nih? Balamas nang di bawah. Bapanas, balamas nang di bawah. Ya kalu nah malincah. Ya kalu uyuh kada awak. Uyuh kada. Gatal kada awak. Hirang kada. Itam. Bah malam nah bagiruh tungau. Sakali dibari urang upahannya duit riba. Mana awak uyuh, mana kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi. Naraka jahannam pulang badahnya. Jadi jangan sambarang nang ai bagawi mancari duit. Duit nang cagar diambil tu nah dipariksa dulu duit napa. Jadi pagawai kah? Gajihan nang saban bulan itu nah dapat nangapa? Halal kah haram kah nang dibari urang saban bulan tu dah? Lamunnya haram kada usah, bagawi nang lain aja, sekolah tinggi kah, naik nyiur. Daripada sarumahan masuk naraka, coba pikirakan. Ini agama Islam ini rahmatan, mangasih sayangi lawan urang nang masuk di dalamnya. Supaya salamat, urang Islam ini salamat. Jangan asal dapat duit aja. Urang tak mambari duit lawan kita, dilihati dulu. Lamun nyata aja nang mambari ini parampok, ambil duitnya, cucul, tak cucul, habis ya. Jadi anak kada tamakan, bini kada tamakan, sorong kada tamakan. Ini kada dibariakan jar gasan langgar kaparluan umum, kamaslahatan umum. Ada tuan gurunya nang kaitu. Lalu langgar nitu urang baibadat kada diterima salama di situ karena ada campuran nang haram tadi. Apa bulah pituan kaka itu maslahat umum, maslahat umum nitu kada usah. Kasian atas pahala, pahala ibadat urang kadada lagi. Ya kalo? Iya nang diulah satrat, iya nang rajin tinggal di situ-situ jua, nang tabalik motor nang berumpak. Lalu aspalnya aspal nang maslahat umum kada. Artinya aku ni dulak nanya mandangar urang nang rajin katuju nang bacaramah-caramah nitu, nang kadada badasar bujur-bujur dah. Nang tuha-tuha nang mati-matian itu nang sidin bilang manangis saja mandangar kamanakan pina wani-wani bapitua. Coba mun ikam misalnya maambil duit nang haram nitu, tapi ikam kada mamakan sarumahan, bariakan lawan pondokan, pondokan pulang masuk naraka. Baparutnya nitu, kullu lahmin nabata min haram. Kada kawa, cucul aja masalahnya, cucul sudah. Cukup aja kalo lah nang jarku tadi sudah tah dua buting misalnya. Misal nang artinya manabasakan tadi, ya kah, lawan misal nang urang bagawi di pemerintah tadi, nang diambil saban bulan tu duitnya tu duit nang apa? Lamun nang tek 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 tuntung mencetak kan harum duitnya, dibagi-bagi, ayu ja. Mun bakas nang pakolehan nang cungpalangan nitu dibariakan urang langsung dibagi-bagi. Kada usah buntungnya kullu lahmin. Ikam tahu ja kullu sudah barataan. Habib kah, Saripah kah, pabila makanannya haram neraka. Bisa ja sudah. Kullu, al kullu hukmuna alal majmu'. Palingnya bagaduh. Ya, mudah-mudahan kita nih lah dapat modal nang halal, bagawi, bausaha halal, lalu pulang manggunaakan kapada nang halal. Tiga macam tu aja ta, modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang halal. Karena bisa terjadi modal halal, bausaha halal, manggunaakan nang haram, seperti manukar gambus. Nah, haram kalo tu, padahal duitnya halal, modalnya, bausahanya, jual belinya halal, ditukarakan ka banda nang haram, kan luput menggunakan ngarannya. Bisa ketiganya, modalnya haram, bausahanya haram, menggunakannya nang haram pula. Ketiganya lalu diganang-ganang. Sapacucuan pulang darah. Nang ngaran manurun, nang haram ni manurun, lemah mati abahnya. Anaknya pulang nang mengganti maambil nang haram nita. Ini jaminan seumur hidup. Diingat-ingatakan hadis Nabi nang kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi ini. Aku masalah obat nih kam lah. Arwah Guru Bangil baobat. Arwah Guru Seman kada mau. Bapander badua, ujar Guru Bangil, obat mana kita kada tahu apa nang sebenarnya. Obat ini nang sebenarnya napa kita kada tahu. Entah. Artinya Guru Bangil nang jadi mau memakan obat sebab kada tahu asalnya. Jadi sidin baobat. Ada julak kada mau baobat lalu. Nang obat nang pel-pelan macam-macam itu kada mau lalu, sontek kada mau lalu sidin. Julak tu kada mau lalu. Jadi Guru Bangil mamadahakan sidin umpat kaul nang mamadahakan al halalu ma juhila asluh. Imam Syafi'i kalo. Nang halal tu kan ma juhila asluh. Nang kita kada tahu asal usulnya. Jadi setiap aku handak makan obat tu ingat lawan perbincangan badua urang wali besar nih. Kasyafnya sama nang badua ini darah. Guru Seman, Guru Bangil, sikung lagi Kiai Hamid, sama kasyafnya itu. Kada kawa nang di dalam hati kita tu, kita kada kawa menyembunyiakan lah. Sidin kawa membaca, cuma urangnya bersifat satar, artinya menutup. Jadi, apa habar ikam di sidin? Padahal sidin tahu aja, tapi karena menutup, apa habar? Betakun pulang. Kaya Jibril jua tah, betakun Islam, iman, lawan ihsan, padahal tahu aja. Mun urang nang sepalihan sokam pas sudah kasyaf nitu, lalu basasambat ja lawan nang di hati urang. Tu ngarannya nitu nih lain kasyaf, tu ngarannya manyumpahi urang. Ifsya'u sirrir rububiyah kufrun, mambuka rahasia katuhanan manjadikan kafir. Itu kaidah. Jadi mun ikam dibari ilmu kasyaf, jangan dibuka. Sebab itu ifsya'u sirrir rububiyah kufrun indahum. Kada merasa nang sorang sudah melacung dari Islam. Nang pertama, masalah nang harus tadi, mambuahakan kada bulih putus asa dan kada bulih sombong. Karena lawan Tuhan harus maobah-obah. Kemudian mengenai masalah usaha, nah, jangan sembarang. Kita bausaha uyuh, sakalinya pokoknya nang haram. Aku rajin katuju menyambat mintu, biar turunan Jibril jako, mun makanannya haram, naraka jua. Sebab Nabi baucap, "Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi." Nabi nang baucap kaitu hudah. Kalu ai kena apang Habib anu pang jar, umpat jua ma berentan. Eh, jangan bakakuyaan. Habib kamunya berentan tetap haram jua. Malah sidin dosanya gonol pada urang lain. Sebab sayyid itu ikutan. Urang lalu umpat aja. Pasti ada nang umpat lawan sidin, pabila habaib lawan sarifah, pasti ada nang umpat lawan inya itu. Jadi pabila inya salah, urang umpat salah jua. Barat banar nang ya dosanya. Lamun di dalam Bagian dosa besar dan kecil kepada orang-orang nang tadi tidak ada dosa kecil lagi, semua besar. Karena apa? Karena ada pengikut. Jadi kaidah, setiap orang nang ada pengikut seperti bini dan anak kan pengikut, maka tidak ada dosa kecil bagi orang itu. Semua dosanya besar karena bininya mengikut, anaknya menurut, cucunya minta jua. Man sanna sunnatan sayyi'atan. Ikam tapi nah handak becakah-cakah, diganang anak ikam. Lamun ikam cakah, anak ikam cakah jua kenanya. Nya maingatakan urang kampung pulang mintu jua. Ikam aja jan menggantiakan arwah abah ikam pulang, memikuti tungkat. Ya kalo, ngarannya hatip keturunan. Lamun abahnya bagus bacaan, anaknya alhamdulillah, alhamdulillahi anjala. Tapi kan ngaran hatip keturunan. Dosa masjidan mereka kada sah Jumatnya. Sebab itu maka nar rakaatain harus fasih, tabulik pulang pender kok. Nang sudah beberapa tahun bulik ini tuh. Membaca Quran sarongan gin sudah dibuliki, jadi rancak dibuliki, wajib batajwid. Apalagi jadi imam. Sarongan membaca tajwidnya, membaca Quran batajwidnya itu hukumnya wajib, fardu ain. Membaca Qurannya sunat. Batajwidnya wajib. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Mun sahabat Nabi bahari ada nang membaca Quran kada habis, inggan nang kawa memakainya aja jar. Nang mana sidin kawa maamalakan, itu aja nang dibaca sidin ayatnya. Nang mana sidin kada kawa tapakai, sidin kada membaca lalu, daripada jar sidin ilmu kada taamalakan, baik paria membaca pintangan ayat situ, napa kada taamalakan. Misalnya, asyidda alal kufar, terhadap urang kafir kita harus sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah jadi bos? Samestinya kita sarik. Kanapa jadi urang kafir diulah bos? Itu kan sudah melanggar Quran, walladzina ma'ahu asyidda alal kufar. Sasama Islam ruhama, kasih sayang. Ini urang Islam di apa ngarannya, diinjak-injak, urang kafir dihormati. Dimapa? Qurannya dimapa? Walladzina ma'ahu asyidda alal kufar ruhama bainahum. Kalu kasalahannya mulai asal sekolah bukan di madrasah. Dasar sekolahnya itu bukan madrasah. Lalu sampai ka tuha, lu ngalih ai mambuang batu di palatar, lamunnya gonol. Mun batunya halus di mana? Ai agama Islam rahmat. Ikam handak bulik ka rumah tanpa hisab, artinya kada ditakuni urang napa-napa. Mulai ikam di Surabaya, banyak bawaan tas. Tas banyak bawaan, masuk bagasi, ada nang di tangan. Maka handak ka rumah, handak sikap sampai badahulu. Ini kisahnya urang handak masuk surga kada bahisab. Tapi banyak bisi barang. Macam apa? Imbahnya sampai ka airport. Airport napa ngarannya nang di Jakarta? Reng-reng, reng-reng apa? Napa reng-reng apa? Puan? Ya, kacang taring. Ya Allah. Pak, ujar polisi. Taruh barang di sini, Pak. Pak, kuncinya, Pak, buka, Pak. Diharunya. Kalau ada nang bubuhan nang ampun imam, mun imam ditangkap, makmumnya kada kawa bersembahyang berjamaah lagi. Imam Samudra. Buka, kalau ada bom Bali, sakalinya untuk-untuk. Nang sudah 3 minggu, karas iya banar bom jua. Kalah banar polisi. Nang di imigrasi itu kalah banar. Pada mencari kupinya. Diculupnya ke kupi, kanyang parut. Tatahan kada lawas. Buka kas nang kadua, nang katiga, malah mambangati balambatnya. Ya kah? Hah? Bawaan pulang nah, tiga tentengan di tangan. Jar pilot kada bisa jalan, tu andak dulu ke bagasi dua. Terpaksa, nang aturannya berjalan pesawat setengah jam pulang taundur, gara-gara nih nang ditenteng ini nah. Tiwadak. Nah, apalagi itu nang halus-halus itu nah, nang buah hutan nah. Apa namanya? Napa? Kasturi, kacapuri. Itu nang dibawa oleh-oleh nah. Han malambati kalau. Jadi mun handak masuk surga, duit nang di rumah tu tapi mau dibari-bariakan, dibagi-bagi, handak masuk kada bahisab. Anu, baobat jiwa dulu nang. Masuk dulu ke rumah sakit jiwa, baobat. Itu ada kelainan, itu ngarannya kelainan. Ada kelainan. Itu urang nang mandusur nini nang tangan 10. Jadinya turun pesawat nyot, langsung ke rumah aja, kada ada napa-napa. Urang kada ada urusan. Ini urusan kampung, urusan daerah, urusan provinsi, urusan negara, urusan anak buah, urusan minantu, urusan anu kubur, urusan macam-macam, sekolahan, urusan masjid, urusan langgar, urusan macam-macam, banyak banar bisi urusan. Limau alih, sau alih, macam. Handak nang mandusur masuk surga. Ya Allah, nah. Hadang dipikirakan dulu. Urang kada banyak urusan. Nang mandusur nitu matinya lamun kabul doa, maksud kada bahisab, inya mudah aja. Tang ada lapasan ja urusan tu berataan, lapas. Lapas sekali urusan semuanya tu, lepas sekali. Nah, lepas di sini dua. Ada nang lepas lawan lahirnya sama sekali, ada nang Tuhan melepas di batinnya. Barangnya ada aja, jadi dua. Ada aja tak munnya kabul doa tak, ikam bisi guru mendoakan mudahan nyawa masuk surga kada bahisab. Ada aja jalannya, jalannya ada. Banyaknya urang kada bahisab tu mintu untungnya. Apabilanya bangun di kubur, matanya ada di surga langsung. Kalau pang bajalan ka padang mahsyar kada. Kalau pang bapanas kada. Kalau pang anu apa ngarannya, batiti kada, batimbang, bahisab kada. Ya. Di antaranya urang nang akhir kalamnya la ilaha illallah. Akhir kalam tah la ilaha illallah, mati. Kan? Lamunnya ditalkinakan pang la ilaha illallah ujar guru. Syah. La ilaha illallah. Syah. Sampai talu kali jar guru. Coba pang ambilakan perukunan. Datang perukunan, tuan guru maambil kacamata dua, dilapis, mancarii doa akasah. Napang sah nih kalau doa akasah minta bacakan. Dapat, baca. Talu kali bulik baca doa akasah. Bulik ai pulang di talinganya. La ilaha illallah. Syah. Mati, langsung mati, tejulur ilat. Jadi kada nang lantaran doa Akasah nitu kada. Ditakuni bininya, napa garang gawian laki ikam ni nih? Nang jar sampai kada mau nyambat la ilaha illallah, gasah. Ih, sekalinya katuju bacatur. Ada kalu kasah. Nah, maaflah kalau ada nang di tanah-tanah tu nang katuju bacatur. Aku kada manyindir, kada, aku terang terus saja. Baik ikam mengetek nang dua biji nitu daripada melingkuti. Nyata-nyata kayu dipadahakan mantri. Kada kawa membuat di akal lagi aku. Maka munnya duduk handak mandulang, basamut nasi nang dibawa tu kada habis, kada temakan-makan. Seharian tu pang di tangah lurung tetahan. Sudah badangkak ngitu. Hukumnya napa jar? Haram. Lamun watas tertinggal nang wajib. Mbah napakah anak buah tadi? Kada tacariakan napakah gara-gara singgah kawa melihat kayu jadi mantri. Nang bini pulang mintu pulang darah. Keletek, keletek pukul 2 malam. Dalam hati tasbih. Sakalinya badaku. Napa hukumnya? Dosa tangan. Buka kitab Sulamut Taufik. Setengah dari dosa tangan badaku. Main daku tuh. Ada kalo daku. Sihi bisa jua. Ya kah? Bigi, bigi napa nang habang-habang puhunnya tadi, daunnya? Bigi dadap. Ya kah? Bisa jua diulah dakuan itu bijinya tah. Tah, dosa di tangan. Iya, nang terdapat wali-wali Allah Ta'ala tadi suruh bersalaman situ dah. Mun tangannya berdosa, ya kanya tangannya kada berdosa nang memberak tangannya ni nah memberak. Bersalaman lawan urang saleh itu memberak. Lamunnya berdosa, sidin teh menyurung kada hakunnya. Deh, deh. Padahal man safahani dakhalal ay ma'as sabiqin ay bila hisab wala azab. Ditambah lagi di sini sebutan hukum syar'i dan hukum adi. Artinya, walaupun nang kita bicarakan masalah iman ini hukum akli, ya kan? Tapi dibuat sidin jua kawalnya, hukum syar'i dan hukum adi. Hukum akli itu putusan akal. Hukum syar'i putusan Allah. Adapun hukum adi putusan percobaan. Contohnya, hukum akli seperti unda sasawatu nang bersamaan lalu malabihi dari kawalnya tanpa ada yang malabihi. Ini si akal nih. Untuk jelasnya, kada ingat tadi membawa timbangan, nah, adakah nang membawa timbangan intan? Hah? Timbangan intan adakah nang membawa? Nah, tanah timbangan intan. Di sini kada ada intannya, di sini kada ada apanya nang sebutin itu. Ungkal. Lalu diangkat rata. Nah, rata. Gitu. Rata semen sepel. Stabil. Nah, akal kada menerima barat kiri dan kanan tanpa ada nang membarati. Itu putusan akal sudah. Ya kah? Lamunnya barat nang kanan, lihati ja, musti ada banda di situ nang jangan sampai turun. Ya kalo tah? Jadi mustahil kada diterima akal alam ini ada tanpa nang maadaakan. Kan alam ini kan mungkin. Mungkin itu ada dan kadadanya sama. Lagum ada, musti ada nang maulah. Kada masuk akal mun kadada. Jadi kamana aja mata, kamana talinga, kamana tangan, si akal ini jalan. Allah, Allah, Allah. Artinya Allah nang maulah, Allah nang maulah, Allah nang maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Jaka umpama dibaca tah, cuma akal ininya kada babaca, sebab inya kada bamuntung. Ada nang muntung ini, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan, Allah maadakan. Itu diperiksa dulu berapa malam kada guring. Utangnya tabayar kah kada kah? Nya bisa jua badatang kada ditarima urang, kalau bajikir ya. Allah, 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 Allah. Soal ibadahi, napa garang? Badatang kada ditarima urang. Patah dada. Akal kada bamuntungnya. Seakan-akan akal itu mambaca kamana mata, kamana talinga, kamana tangan. Kan tangan tu inya bararasa. Ya kalo? Batis bararasa. Ya kalo? Ha? Ya kalo kaya ini nah, ada kalo angin nih. Ini angin ada kalo? Sipui, sipui. Itu samunyaan. Samunyaan itu tah. Samunyaan itu tah. Lamun kita cinta lawan Tuhan itu nang buktinya nini sabukuan awak luar dalam patangahan jauh parak samunyaan bukti, bukti adanya nang dicintai. Lamun nang dicintai itu tatap di mata kita, macam apa handak sakit hati? Kalau urang sakit hati itu nang dicintainya itu tatutup, inya kada malihat seperti picak. Ada aja nang dicintai, tapi sorang kada malihat. Ujar urang bininya wajar, baik banar rupa kaya Siti Juleha. Juleha nang bini Harun Rasyid. Ya kalo? Ingat kalo? Nang kisah Hajar lawan Abu Nawas, ya kalo? Ha? Ha? Nang iya banar buah napa? Dalima. Tapi inya picak kada malihat, nangis inya. Unda nang habar yakin aja pang jar bini unda baik rupa tapi unda kada malihat. Kaya apa baiknya? Ai, tapi pian marasa lah, marasa enak jar. Nah, di pintangan rasa barang kananya. Ini lamun sudah marasa kada lagi, manjapai kada lagi. Malihat sudah kada, mandangarlah suaranya. Dangar ya unda jar. Suaranya nyawa jar merdu banar. Nah, di suaranya dijapai pulang tangannya, disusur, teruskan. Ya kah? Dirasa-rasa pulang. Tiga sudah, walau mata kada melihat, tapi kada sama jua pang lawan nang sempurna lah. Nang panca indra katujuhnya tu jalan. Indra katujuh. Pulang ada bisi anak tujuh ikung, nang katujuh ngarannya Indra. Jadi Indra katujuh. Pandawa tujuh. Indra katujuh ni nang main ni, nang manambus kepada Jamalullah, Kamalullah, Qahharullah itu ke sana. Lamun panca indra nang lima ini acan aja nang batasnya. Malihat acan, mancium acan, mandangar urang makan acan, manjapai acan, marasai acan. Nang situ aja nya, kada kawa manyubelah tu kada kawa. Panca indra nang lima, ya kelima lah. Nya indra nang kaanam katujuh nang hebat. Parasa. Nang malam yajuk, lam yadri, sama kada tarujuk atau diri. Akalnya macam apa? Wa minal laili fatahajjad. Tangah malam bangun. Bapak, wa qul rabbi zidni ilma. Ya Allah, sugihakan ulun ilmu. Pang sudah jua tambahi, tambahi, sugihakan pulang. Apang pulang apabila mendangar sugih itu urang lo katuju aja. Sugihakan ilmu ulun. Munnya sugih ilmu, ilmu tu modal, lamun modal banyak, kita kawa bagawi banyak. Untungnya banyak jua, kaya urang maunjun kah? Munnya unjunnya 1000, ya kah? Banyak jua dapat iwak. Mun unjun sauutingannya, handak dapat 10, luka hurang antah. Ya nang tuha-tuha iwaknya longor. Artinya, gajih sasabulan 5 juta, maka kawa manukar nang mintu cakang tiga tu napa ni, Mercedes kah? Tantu nitu ngarannya korupsi. Bungulan. Itu pang. Sarik batembak balawan. Handak bakal mati jua sudah. Urang handak memasukkan dalam surga maka disariki, sedang kalo ada kelainan jua. Ada hukum syariat, Allah nang manantuakannya, halal, haram, sah, batal, makruh, sunat, nintu. Hukum adat ini percobaan. Urang lapar, bawanya makan. Sepanggal aja lapar, lapar aja lagi. Makan pulang sepanggal jadi sebuku, kanyang. Sekali kalo sudah, sekali kalo lapar pulang, ambil lapat sebuku. Habis, beriga pulang dua kali. Apabila dua kali dicoba, ngarannya adat. Menurut hukum adat, setiap urang kalaparan dibawa makan lapat sebigi, menurut hukum adat, kanyang. Tapi bisa menyalahi. Bisa aja menyalahi. Dua buku kada kanyang aja. Lama mun parutnya iya banar parut sapi. Ada nang parutnya halus aja, tapi ada inguan. Nang ujar urang bahari, ada naga dalam parut. Kanapa jadi disebut tiga hukum, padahal nang perlu di sini akal aja? Nah, karena boleh dapat kebedaan satu sama lain adanya, supaya kita jangan tasalah. Ya kah, nang ngaran akal dipadahakan adat atawa syariat, jangan. Syariat, syariat jua, akal, akal jua, adat, adat jua, minta kawa membeda-bedaakan. Bah, sapa mun cara kita nang bausaha badagang ni, kanya tapi tahu kisah nini lagi ya. Nang dikisahkan bursa berapa, efek berapa, hah? Berapa poin naik, berapa poin turun. Kada ada kisah. Kada ingat lagi nang wajib, mustahil, harus. Kada ingat lagi nang hukum akli, hukum napa? Syar'i, hukum napa? Adi. Syar'i lawan adi tu ja kawa unda. Tu ngaran urang, si Syar'i lawan si Adi. Nang dipikirakan bursa, efek. Nang dipikirakan sehari semalaman itu ja nang dimusahadahakan. Sekian poin naik kurang itu. Jadi perdagangan mau. Apalagi ini pulang rencana handak menyerang Irak. Jadi unda ni di mana kah duduk? Jar. Unda di mana duduk? Mau menggerakkan itu aja. Nang tugas seorang lawan Tuhan aja nang apa? Itu nang penting. Mikirkan itu. Biar jago kita, ya kada dikirim urang ke sana jua bertempur. Coba nih kam jadi tentara Irak. Jangan tulak ke sana, ke Surabaya aja butang. Kada baduit. Jadi kita mendoakan aja, nang ngaran wajib urang Islam membantu sesama Islam. Doakan aja. Sudah dimulaiakan 2 minggu, seminggu dua kali. Ya lah, apalagi hari Kemis, hari ini hari apa? Ujar Siti Fatimah Az-Zahra Al-Batul binti Sayyidina Rasul, doa mustajab seminggu sekali nang kada ditolak, yaitu limbah asar hari Kemis sampai maghrib malam Jumat. Itu nang siang. Itu mulai maghrib sampai subuh malam Jumat semalaman lalu. Jadi kita ambil baca Yasinnya limbah. Nah. Siti Fatimah baucap tentu pakuleh lawan abah. Ya kalu tah? Nah, anak kesayangan pang. Baca Yasin, baca apa namanya, Surat Kamilah tiga kali, itu berdoa. Mudah-mudahan Islam bersatu, musuh Islam lenyap. Lenyap. Kisah Nabi Nuh lah, kalau lenyap kada? Lenyap inya, orang kafir lenyap. Sebab tadi sesama Islam kasih sayang, lawan orang kafir sarik. Walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Jangan orang kafir diulah bos, orang Islam nang disusahakan. Itu luput sudah. Jauh banar jalan itu dah. Salah banar, sasat banar. Kita masuk. Hukum akli, putusan akal, yakni hukum akal yang sempurna. Nah, jadi akalnya nang sempurna, ujar urang wahini waras. Ngalih banar mencari nang urang nang waras utak ini. Kebanyakannya nang ai manusia ini kada waras utak. Buktinya cepat banar sarik. Pabila urang tasikap marah, itu ada gangguan jiwa. Coba takunakan lawan dokter ahli jiwa. Dokter ahli jiwa takunakan. Kalau cepat marah tuh gangguan jiwa ada. Sikap tersinggung itu gangguan jiwa jua. Cepat tersinggung. Ba urang babacaan rasa inya nang kana. Itu ada gangguan jiwa tuh, ada gangguan jiwa. Bakas tagugur kah lagi halus kepala tahampas. Atau bakas nang dalam parut kah, abah kagancangan manindihi. Jadi urat sarafnya itu ada sedikit tegapit. Itu ngarannya kalainan jiwa bawaan. Ini akal nang sempurna. Lalu arti sempurna nang apa? Kada kawa dah kita menangguh. Cuma ujar ulama, nah, benda ini nah bagus dan awit. Nang ini kada bagus dan kada awit. Di situ aja. Pabila mamilih nang bagus dan awit, ngarannya sampurna akal. Ujar ulama. Iya. Akhirat bagus kada? Awit kada? Dunia pang? Kada bagus. Awit lah? Kada. Bah, dunia ja nasi sup ayam nang walasan tu gerobak re. Nang walasan itu, nang kuning batisnya talagi. Alar-alarnya disup. Batang pahanya, dada-dadanya nitu disanga. Disanga. Kada tapi lawas pang menjarang, urang sudah lamah badahulu. Han. Sup kada. Anu, rerampahnya tayaka kayu manis jangan banyak. Kena biru supnya mun kebanyakan anu kayu manisnya biru. Jadi ada bahari kan bini-bini, umaku garing, bini-bini itu mulahkan sup di dapur. Sakalinya masak biru namanya. Anu, julak ai inya, supnya biru. Ada umaku nih urang tuha lah. Ujar sidin nyawa kada tahu. Nang warna biru jua nang rajin nyaman. Bagi ikam tuh biru-biru kalau itu jua nang nyaman. Uma tadi bawa orang tua. Jadi ini kada tersinggung inya. Nang taulahakan biru nah. Matan kesalahan itu aja. Kayu manisnya kebanyakan. Mun pondokannya kasihan aja, kada ada kisah sup-sup itu kada ada. Ayam Turki itu pang. Iwak garing terus. Ini ada orang bahari menulis iwak karing tatitiki, jadi iwak garing tatitiki sebigi. Sian pondokan nih. Siang malam, siang malam. Takana baguru nang pamamaian pulang. Sudah parut lapar karena mamai pulang. Bulik ke rumah acil pulang lagi. Sewaan rumah. Iya Allah. Gampangan orang jadi pondokan. Han itu nang awit tadi lawan bagus. Nitu nang dipilihnya. Tapi sakira dapat nang awit nang bagus ini, nang kada awit nang kada bagus ini, unjunnya. Coba ikam batakun lawan urang nang maunjun undang napa umpannya? Ha? Undang jua. Anfiq ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Kaluarakan nang di kantong nyawa, datang nang di hadrat Allah. Jadi kita mangaluarakan nang di kantong kita ini nang barat banar. Macam apa handak datang nang di hadrat gaib nitu? Mun nang di sini kada mau mangaluarakan. Anu jar mun unda bariakan jar busiah. Busiah lambat anu gantian. Am kalu busiah ni, ini nang ngalih banar ilmu busiah. Kada jajam lagi. Kada jajam. Busiah lambat mengganti, tampat tautang dah pulang jar. Inya Tuhan madakan fahuwa yukhlifu. Yukhlifu fi'il mudhari bisa segera, bisa kena, ya kalo. Itu pang jadi busiah kena jar, ya am ta. Lamun busiah, busiah jua, busiah segera. Mun atas busiah, busiah jua, bet busiah segera. Ini. Ana inda dhanni abdi bi, habis saja. Nah, itu mengetahui sempurna tah. Hanyar dunia lawan akhirat saja dah. Lalu nang akhirat nah itu nang awit, sempurna, bagus. Lawan Allah Ta'alanya nang bersifat jamal itu lawan kamal. Mana dua? Kada taparak-parak. Urang laisa kamislihi. Matinya kan dua tah. Taraf nang pertama mautamakan akhirat. Taraf nang pahabisan mautamakan ampunnya. Ampunnya, ampunnya akhirat. Kita inggan akhirat saja sudah tabulirik. Anfiq ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Yaitu, nah ini arti akal pulang. Cahaya. Jadi akal itu cahaya yang tertaruh di hati mukmin. Jadi mintu adalah hati, hati nih ditaruh oleh Allah Ta'ala cahaya di dalamnya. Apabila Tuhan maandak cahaya di dalam hati, maka orang nang punya hati itu dibari titel mukmin. Mukmin. Karena ada si cahaya tadi dalam hatinya. Lamun urang munafik, urang kafir, kadada dibari si cahaya itu dalam hatinya. Yahdillah li nurihi man yasha. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Lalu dengan cahaya itu, dengan cahaya itu, alat kada, alat kada. Si cahaya ini alat dapat ia mengetahui akan segala ilmu. Nah, jadi lamun kadada si cahaya di dalam hati, kada mau alim, kada mau alim. Satangah mati malajari sufaha, sufaha, hingga sufaha. Sayaqulu sufaha. Ada nang ini urang kada baakal. Sayaqulu sufaha. Ujar guru terang terus ujar nang enak. Ampian sudah kita belajaran lah. Nang ngaran sufaha itu mintuha unda. Nah, malihat. Pambabal banar. Sebab cahaya ni kadada. Lamunnya ada cahaya di hati ikam, kada usah dilajari. Napa nang dilihatnya, kawa mambaca. Napa nang didangarnya, kawa dibacanya. Lihat kananakan-kananakan tah. Nang pintar lawan nang bungul lain. Ada nang umurnya anum tapi cerdas. Ada nang tuha balilihan talinga. Corek. Hah? Manurut Imam Syafi'i, urang nang cerdas utak itu urang nang katuju bersih dan harum. Jadi lamunnya pina pambarasih, katuju baharum-harum, utak bagus urang tu kena. Lihat kena anak teh ikam lah. Mandi pina basabun. Limbah itu pulang rambut napa disuruhinya. Imbah itu maambil pulang minyak harum basapu di baju, di salawar, dasar pintar ikam itu. Napa aja nang didangarnya. Lagu India kah, sakali dangar bisa. Lagu Mandra bisa. Napa ikam? Bisa. Lagu Dono bisa. Ini terserah arahnya aja lagi nih. Mun sudah nang pintar kayak ini bisa menangkap segala macam. Ada jua kan anak pulang nang bajalan aja kada disuruh bajalan, duduk jantan. Bajalan tong, duduk ya. Bah maasi banar anak pian ini jar. Kadanya maasi pang.